Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, salam sukacita. Selamat berakhir pekan amang inang, dan seperti biasa, selamat mangarade memasuki Advent kedua. Amang inang, tetaplah bersukacita di mana pun kita berada saat ini, doa kami Tuhan menyertai. Amang inang ya. Hata ni Tuhanta tu hita sadari on, Panguhum 10 ayat 10. Jadi mangangguhi ma halak Israel tu Jahowa, angka ninna ma: Nunga mardosa hami dompak Ho ala naung hutadingkon hami Debatanami, jala ala naung marsomba hami tu angka Baal. Lalu berserulah orang Israel kepada Tuhan, katanya, Kami telah berbuat dosa terhadap Engkau, sebab kami telah meninggalkan Allah kami lalu beribadah kepada Baal. Demikian firman Tuhan. Amang inang, teks ini adalah bagian dari kisah kepemimpinan Yefta. Ya, kalau kita perhatikan Hakim-Hakim 10 dan selanjutnya, amang inang ya, kisah teks ini. Yang mana, amang inang, di masa kepemimpinan Tola dan Yair, Israel masih setia kepada Tuhan. Dan ketika Tola dan Yair mati, maka Israel melakukan apa yang jahat di mata Tuhan. Mereka beribadah kepada Baal dan para Asytoret, kepada allah orang Aram, para allah orang Sidon, para allah orang Moab, para allah Bani Amon, dan para allah orang Filistin. Tetapi Tuhan ditinggalkan mereka, dan kepada Dia mereka tidak beribadah. Luar biasa, amang inang, kelakuan mereka. Mereka meninggalkan Tuhan dan beribadah kepada allah lain. Dan Tuhan murka. Mereka akhirnya dihukum melalui orang-orang Filistin dan kolega-koleganya. Pada saat mereka tersesak, mereka akhirnya melihat kesalahan fatal mereka dan mereka berseru kepada Tuhan. Amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, yang pertama, amang inang, mari, ya, kita menyesali segala kekurangan dosa-dosa kita. Tasolsoli ma dosanta, hahuranganta tu adopan ni Debata. Siala ni do umbahen na sai dipodahon tu hita molo martangiang, ingkon adong do di ujung ni tangiangta, sesa ma dosanami. Ate amang inang da, ai ndang tarbahen so mardosa hita. Nang pat, nang tangan, mata, pamangan, sude pamatangta, sap dosa do sude. Oleh karena itu, janganlah kiranya kita menganggap diri kita ini kudus, tidak bercela. Ate amang inang da, tasolsoli angka hahuranganta, tasolsoli angka dosanta dohot angka naung salpu i. Ya. Siala ni do molo parpsalmen sai didok do, unang jujur angka dosa ni haposoonnami. I do tangiang ni parpsalmen. Amang inang, mari kita sadar diri di hadapan Tuhan, menyesali segala dosa-dosa kita. Yang kedua, jangan pernah beribadah kepada allah lain. Di zaman digitalisasi saat ini, sadar atau tidak sadar, kita terperangkap dalam pemahaman yang salah. Ya, amang inang ya. Kita terperangkap dalam aturan yang bisa, ya, menghantam iman percaya kita. So tung naung tasomba do tutu nuaeng debata na asing di zaman digitalisasi on. Ya, amang inang ya. Artificial intelligence na nidokna nuaeng on, kecerdasan buatan i. So tung naung dipardebatahon hajolmaon do nuaeng hadirionna. Ya. Mari jeli melihat ini, amang inang. Jangan sampai kita terlena hingga pada akhirnya kita beribadah kepada allah-allah lain. Allah-allah di zaman modern ini, amang inang ya. Konsumerisme, hedonisme, dan lain sebagainya. Jangan sampai, amang inang, tetaplah berhati-hati dengan tuntunan Roh Tuhan. Kita bisa memilah-milah dan kita bisa bertahan dalam iman percaya kita kepada Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita. Selamat mangarade ma, amang inang. Unang lalap di angka ulaon siganup ari. Parade dirim, keluarga, laho mamongoti ari na pinarbadia ni Tuhanta. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.